jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu nawꞈ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi beuꞈ ngaˬ G'uiˬsha geh yuˬ veu laˇ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ lawˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ. Leˍviˆ chaw leh nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ hui geh ga ha lehˬ tcuh-oˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Caˇ laˇ e ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˉ awˬ pon saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pawehˇ awˬ pon kuˬ laˇ ve, ha lehˬ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˍnaˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ piˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ laˇ e ma htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kuˬ piˇ cheu piˇ tuˬ taˇ leuˇ sheˍ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ 70 80% hk'a gaˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca leuˇ maˇ g'a ve chaw liˇ vaˇ liˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh, teˇ geh g'a hpawnˬ hpoˆ te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 66 g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ zaꞈ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ meuꞈ jehˇ leh, g'oˇ peˬ k'awˇ leh te leh g'a zuhꞈ e chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 1 naˍ htiˇ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a shonˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ suh tuˬ naˬ tuˬ te leh, a shaꞈ shonˇ k'ai chehˇ ve, 1 naˍ htiˇ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh hk'aˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve, shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh, shu htaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ, a shu yawˇ awˬ to ngaˬ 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 tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ te suh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ chaw 65 g'aˇ 65 g'aˇ อุบัติเหตุ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a shonˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ loꞈ e tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpawnˬ hpoˆ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ ha pa, October ha pa 26 nyi, co paˇ awˬ ngaˬ puˍ ngaˬ pi geh caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ ca k'awꞈ guiˇ ve yoˬ. Yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ taˇ poˆ kaꞈ maˇ g'a hpehˇ teh sheˍ. Ngaˬ puˍ ve awˬ shaˍ ma teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo mui taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, laꞈ sheh caˉ la tuˬ maˇ te. Awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ yaw tuˬ maˇ te. Iˉ daꞈ awˬ pa-oˬ, chi hk'aw lehˬ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ. Caˬ hpoˆ 39 hpoˆ hpoˆ taˍ ve aˉ nyi haˉ ceh, 20 hpoˆ iˉ kaˆ shi k'ai-oˬ. G'a yuˬ kaꞈ maˇ mawˬ, ca kaꞈ maˇ mawˬ. Ti mi chi ve teˇ piˇ tiˉ yawˇ hui awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ yehˬ teˇ geh hpoˆ caˇ chehˇ ve ceˇ. Chi hk'aw hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ le tehꞈ, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ tuˬ leh naˍ, ngaˬ awˬ pon 2017 hk'awꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve yaꞈ nyi k'o, 12 pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ shehˆ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'a caˇ taˉ leh, Htaiˇ miˬ hpawˇ lo yaꞈ nyi k'awˇ pawˆ teˇ pawˆ caˬ suhˉ awˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, hkawˇ yehˬ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ bon maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ na chehˇ ve k'o, biˇ jaˇ-oˬ. Heh hpawˇ heh htu ve, caˬ ti ve, caˬ g'euꞈ caˬ jawˬ ve, Tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a, maˇ g'a caˇ sheˍ g'a caˇ bvuhˆ-oˬ le nyi ma hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve, bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ shu ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ raˍ saˍ vaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ 10 hkawˇ hk'a gaˬ ngaˬ leuˆ tawˆ leh teˇ geh pehˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shu ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Mawˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ lo aˬ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'e oˇ kaˬ lo deh chehˇ taˍ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ leh Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ piˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 40 hk'awꞈ hehˉ puiˉ hk'aw lo g'a caw toˆ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ suh baˬ taˉ-oˬ. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ awˬ co-e awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a yiˉ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh a, yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Maˇ gaˬ sheˍ. Yawˇ hui g'a bawˆ yuˬ tuˬ ve mvuhˇmiˬ co paˇ cawˬ sheˍ. Awˬ kaˬ lehˉ lo Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ taˍ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ, g'a hpehꞈ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ teh piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi 10 hkawˇ hk'a gaˬ ngaˬ leuˆ tawˆ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a te ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ jaˇ, bon yehˬ kaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ, chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw leh, nyi hk'aˇ maˇ suh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi hk'aˇ hk'a suh k'oˆ a ve teˇ pawˆ lehˬ, pawehˇ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te tcuh laˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ pawehˇ maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ ve pawehˇ maˇ heˆ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ geh ngaˬ hui ca chiˇ ca ngaˍ veu laˇ leh a, shu htaꞈ henˇ yuˬ leh te chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te tcuh laˇ ve bon pawehˇ shiˉ pawehˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te hpanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ htaˇ awˬ lawn muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve cawˬ taˍ sheˍ ve ceh ceh, caˬ ti ve awˬ yanˇ leh caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ, kaˆ ve awˬ yanˇ leh haw ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ taˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve, awˬ hawˉ lo awˬ htaꞈ lo awˬ hk'ehˇ tawˍ lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. G'a haꞈ shaˉ ve, g'a uˉ peunˍ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yehˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 24 maˬ ehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh pawehˇ te ve chi teˇ maˬ chi awˬ, maˇ te shiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aꞈ laˇ taˍ peuˬ, a hkawnˍ piˇ laˇ taˍ peuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh laˇ taˍ peuˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chiˇ mvuh ve liꞈ 65 maˬ ka naˉ 9 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la yeˬ la leh, maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve htaꞈ Hpeuꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawehˇ chi teˇ maˬ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ pawehˇ ceuˬ teˇ maˬ heˆ. Miˬguiˬ chaw ceuˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha te tcuh laˇ taˍ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le kaꞈ awˉ lawˉ teˇ maˬ dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ peuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ ve, 80% hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aw hk'oˆ lo, lawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ gaˇ caˇ chehˇ sheˍ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 24 leh 27 awˬ hk'aw lo, shu Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ ca te chehˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, venˇ maˇ cawˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ bon liˇ shiˉ liˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve oˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ leh k'oˆ ve, teˇ nyi k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ leh ceˇ hu caˬ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ puˍ nawˬ pi hui venˇbaˆ te leh ngaˬ hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ oˇ ve g'a shonˇ k'ai peuˬ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui chaw ceuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ceˇ paˍ caꞈ ma hk'a biˇ nawˬ hui g'a hu caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ shu g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa la peuˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hui yaꞈ shu Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ lehˬ Aˍranˍ chaw hpehꞈ leh, teˇ kaˬ le le lo ca te toˇ ca hpaw toˇ chehˇ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ awˬ ti maˇ cawˬ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la leh, oˇ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a k'awꞈ pa tuˬ yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve miˬguiˬ cawˬ mvuhˇmiˬ cawˬ leh, venˇ taˍ hk'aˆ taˍ leh, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve awˬ meh pfuhˇ leh nawˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui oˇ kaˬ lo gaˬ leh ti tawˆ hk'a tawˆ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˇ tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu, G'uiˬsha htaꞈ maˇ tanˇ piˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ hui maˇ g'a te caˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Maˇ g'a te caˇ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw hk'aw maˇ loꞈ laˇ sheˍ. Awˉ lawˉ awˬ hk'aˇ gu leh oˇ chehˇ kuiˬ hk'aw te ve chehˇ laꞈ te ve, maˇ g'a te caˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ g'a te caˇ guiˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ maˇ tanˇ piˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ hui ngaˬ cheuˬ a law ngaˬ puiˉ a law yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ g'uˇ suhˍ g'a caˇ law tehꞈ dawˇ leh, a shu hk'aˇ maˇ g'a te caˇ guiˇ maˇ g'a te caˇ tehꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ. Yaꞈ nyi muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ cawˇ. Hk'aw hk'oˆ lo a shu ve muiˬ ti vaˇ ti teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh venˇ hk'aw lo la ve leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ chaw kaˬ lo Ceˇ maˬ venˇ hk'aw chehˇ ve 18 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ, venˇ hk'aw meuˇ hk'aw lo loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui, Saˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ laˇ, naˆ tsuhˇ yawˬ gaˬ-oˬ. Yaꞈ k'aw k'aw chehˇ taˍ อุบัติเหตุ hpehꞈ leh, yehˬ k'a chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ leh ngaˬ ve yaˇ paˍ ceˇ ngaˬ ve yaˇ miˇ ceˇ pa haˉ cawˬ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve muiˬ ti vaˇ ti chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh, venˇ hk'aw ca loꞈ la ca chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ lawˬ teˇ lawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la piˇ lawˬ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ le k'o k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'a bawˆ yuˬ tuˬ ve, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo suhˍ ceuˬ chehˇ taˍ ve, chaw lonˉ deˇ deˇ awˬ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ, saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ shu paˆ k'ai maˇ gaˬ taˍ. Chaw jaˆ ca hpehˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ca te maˇ g'a taˍ ceˇ. Ngaˬ hui lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˇ ceˬ ehˉ hk'e puˇ ehˉ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh kawˆ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw ceuˬ oˇ ve suhˍ ceuˬ htaꞈ g'a bawˆ g'aˇ leh, yawˇ hui htaꞈ g'aꞈ k'oˍ peuˬ htaˇ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ piˇ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ma hk'a suh, aˉ nyi hk'awꞈ chi ve teˇ nyi chi ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ la bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ dawˇ teuꞈ gaˇ tuˬ kuiˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh, yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve chi ma ma, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ laiˉ moˍ laˬ leh, g'a hpawnˬ hpoˆ chiˇ mvuh chehˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ 2017 hk'awꞈ awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la piˇ lawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh a veu mehˍ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˬ g'uiˬ nuˇ tuˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon htaꞈ taˇ leuˬ. Nawˬ hui chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ uiˍ la mvuh la chehˇ peuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, chaw hpawˇ hk'oˆ hpehꞈ ve, ceˇ paˍ caꞈ ma ehˉ teˇ moˍ g'aꞈ toˇ taˍ leh, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ g'aꞈ hawˉ caˇ toˇ ve, teˇ kaꞈ k'aˆ caˇ kuiˬ peuˬ aˉ k'o teˇ kaꞈ k'awꞈ jiˆ k'ai ve, hk'aˇ maˇ taˍ venˇ maˇ taˍ, chaw moˍ awˬ chawˇ maˇ ca. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui yehˬ k'a miˇ yaˇ shehˍ leh lehˬ, oˇ hk'e te toˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui lehˬ, uiˍ la mvuh la peuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ pa ve yoˬ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw dawˇ nawˇ taˍ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ leh bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'o, ngaˬ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve Raˍsaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shu Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw tiˉ k'o yawˇ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ leh te tcuh taˍ ve, ngaˬ hui ceuˇ caˬ Raˍsaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1620 hk'awꞈ htaˇ, Europe mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve le, ngaˬ hui Separatist tehꞈ k'oˆ ve le, Puritans tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ, yawˇ hui nuˇ kaˬ lo chehˇ k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ k'oˆ, caˬ buˇ awˬ moˍ htaꞈ hpaˇ tawˆ la leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ sha. Shu g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh ciˍ yaꞈ fawˆ meh chehˇ ve, tiˇ pehˍ chehˇ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ chehˇ ve oˇ htaꞈ ponˬ gaˇ leh, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo leh meuˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ le. 1620 hk'awꞈ, September ha pa 16 nyi tawˆ e ve chi, hk'e sha hpaw lonˉ ciˇ k'ai ve, November ha pa 11 nyi htaˇ oˇ kaˬ lo gaˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Massachusetts tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ leh awˬ kaˇ laˇ nyiˉ chaw nyiˉ teˇ moˍ geh awˬ chawˇ te leh yawˇ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ lawˉ teˇ hk'awꞈ ceh kaꞈ, 1621 hk'awꞈ awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a lawˬ lawˬ yawˇ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve, maˇ te caˇ jaw ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, 1621 hk'awꞈ November ha pa htaˇ yawˇ hui awˬ lawˉ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te taˍ leh, 1941 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ ve koꞈ maiˉ awˬ hk'aw lo keu leh, November ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ, awˇ shiˉ teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ awˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve teˇ hk'awꞈ le le bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ leh, yaꞈ nyi hk'aˇ kaꞈ te laˬ chehˇ ve, teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ missionary teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le teˇ kaˬ le le k'ai leh bon kanˉ shiˉ kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ chi teˇ maˬ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nehˆ na laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ cuˇ g'a htawˇ ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh te chehˇ ve, ngaˬ hui Raˍsaˍvaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ g'a ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ taˍ peuˬ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ TSC hk'aw kanˉ te ve tcuhˇ suhˍ maˇ mawˬ sheˍ. Aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ deˇ deˇ awˇ g'aˇ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai leh loꞈ shehˆ kaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ca sawˆ ca caˇ e ve, ngaˇ nyi hpeuꞈ kaꞈ haiˉ a ve, oˇ ve teˇ haˉ bon hk'a dehꞈ lawˬ ve, bon hk'a dehꞈ maˍ ve, hkeh hpiˇ hk'a dehꞈ te tcuh ve, Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ ha hk'a dehꞈ te maˍ tcuh ve, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ca sawˆ caˇ ve, ngaˇ nyi hpeuꞈ teˇ poˬ caˇ ve, hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ poˬ caˇ ve, taˇ vaˇ teˇ poˬ caˇ leh k'oꞈ e ve yaꞈ k'aw k'aˉ. Ngaˬ hui lawˬ liꞈ g'aꞈ leh k'oꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˉ k'aˬ le teˇ kaˬ kaˬ leh a, yaꞈ k'aw tcuhˉ tcuhˉ maˇ daꞈ. Ngaˬ hui k'oꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ htaw fiˇ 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 te g'aꞈ laˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ k'aw maˇ k'ehˬ ve a pa taw leh lawˬ liꞈ g'aꞈ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui jehˇ a ve piˇ ve, mawˬ htaw k'ai piˇ lawˬ ve, nyi a ve chi a teˇ taw gaˬ leh a, ngaˬ hui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ pehˉ k'oˆ ve mawˬ htaw ciˇ a ve, hk'e te leh teˇ hkui gaˬ leh oˇ ngaˬ hui paˇ oˬ gaˬ leh a, ha ha k'ai maˇ gaˬ le yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ maˇ k'ehˬ ve a pa taw leh a, oˇ kaꞈ jehˇ a leh ngaˬ shiˍ daꞈ ve, ngaˬ shiˍ daꞈ ve chaw mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, nawˬ hui meh hk'aˬ lo k'ai toˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, mvuhˇ a, ca sawˆ ca caˇ ve, a, Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ la-oˬ. A nyi haˉ kaꞈ caˇ-oˬ, yaꞈ shawˉ kaꞈ caˇ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ leh k'awꞈ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 2 naˍ riˍ hk'e gaˬ-oˬ le ngaˬ hui k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ caˇ-e ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ la-oˬ. Hk'e k'oˆ piˇ leh, a caˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon พิเศษ cawˬ shawˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ mawˬ. พิเศษ. Oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi ma naˬ jaˇ ve. Oˬ htoˇ a nyi haˉ ngaˬ hui g'a te caˍ laˇ ve, yaꞈ shawˉ te caˍ laˇ ve, yaꞈ nyi shaˉ g'uˇ te caˍ laˇ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ shehˆ poˬ caˇ oˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon พิเศษ caˍ laˇ ve maˇ heˆ law. Ve caꞈ yoˬ, yawˇ hui maˇ caˇ gaˇ ve ngaˬ hui caˍ laˇ leh, yawˇ hui awˬ pon พิเศษ พิเศษ mawˇ aˉ hk'aw teh a shawˍ law. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui geh teh maˇ, ngaˬ hui a caˍ laˇ maˇ g'a leh, oˇ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ a keu teh a ve พิเศษ teˇ hpaˍ k'oˆ ve heˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve yaꞈ nyi hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ceˇ caˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ, พิเศษ พิเศษ ve awˬ shaˍ laꞈ maˇ caˍ, hkehˉ chaw maˇ caˍ leh, yawˇ hui awˬ pon พิเศษ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teh caˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve a pa taw leh pa haˉ cawˬ jaˇ mehˍ le. Ca pa taw leh, พิเศษ cawˬ sheˍ taˇ k'oˆ mehˍ, yaꞈ nyi caˇ leh i maˇ, ngaˬ hui caˇ leh k'oꞈ e peuˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o พิเศษ teh a shawˍ taˇ k'oˆ mehˍ le. Ca pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ uiˍ la mvuh la peuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ te chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shu Liꞈ hpu awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve hkehˉ chaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuiˉ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ geh ha lehˬ a k'a hti caˇ tiꞈ dawˬ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve pawehˇ hk'a peu-eˬ suhˍ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ te maˇ hpehꞈ ve pawehˇ lonˉ ma shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leuˉ tawˆ taˍ ve pawehˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve pawehˇ chi awˬ hk'aw leh, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ geh teˇ geh maˇ mui caˇ. Awˬ chawˇ maˇ g'a te, ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ baˬ laˇ ve, shu mui kuiˬ awˬ g'aꞈ maˇ g'a mui le, shu paˇ awˬ g'aꞈ maˇ g'a neˇ. Yaꞈ hk'aˇ pawehˇ chi teˇ maˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a yaˇ cawˬ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, paw sha ve haꞈ g'awˇ ve mehˇchawˇma fuiˉ k'oˆ nyi yaˇ cuˬ shi hk'a gaˬ vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve hkehˉ chaw kaꞈ teˇ geh ha lehˬ ha k'a teˇ geh hpoˆ chehˇ leh, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ htaꞈ te tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ htaꞈ te ve ngaˬ hui Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ teˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, ha lehˬ ha k'a te ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha lehˬ haꞈ daꞈ ve nyi hk'aˇ suh daꞈ ve le, awˬ bon te daꞈ ve, chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi caˇ laˇ i maˆ awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ nyi 17 hk'awꞈ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ moˍ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ laiˉ g'aˇ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Lehˬ chi ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui caˇ laˇ i maˆ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ moˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma g'aˇ va chehˇ ve, hk'aˬ ma yonˍ chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ha lehˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ leh bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ yuˬ hpaˇ daꞈ piˇ maˇ hpehꞈ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 50 ka neˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ geu tcuhˆ naˉ tuˬ, awˬ geu yeˬ tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui chaw hpawˇ hpawˇ lo beuˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ oˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ti mi, G'uiˬsha ve heh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ti mi, G'uiˬsha ve heh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 54 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ g'a k'ehˬ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ g'a k'ehˬ la piˇ ve yoˬ. Aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˬ chaweh g'awˬ hk'e leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ chaweh yeˬ chaweh duˇ tuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ti mi heh hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ti mi heh awˬ hk'aw lo daꞈ ve yeˬ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ keu leh, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 2017 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ co yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'euꞈ jaw shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha oˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ 16 maˬ ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ ve awˬ co-e htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hiˉ daꞈ buiˆ daꞈ leh loꞈ-e chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hiˉ daꞈ buiˆ daꞈ leh loꞈ-e chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh ha lehˬ bon hkawˇ gaˬ la ve, ngaˬ hui chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la leh yaꞈ nyi awˬ moˍ suhˍ te leh G'uiˬsha kaꞈ kanˉ g'a te chehˇ ve, Kaoˍliˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hiˉ daꞈ buiˆ daꞈ leh loꞈ-e chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ laiˉ ceuˬ hpawˇ lo ga laˇ leh awˬ bon te laˇ chehˇ ve, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ, ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ shehˉ puˍ taˍ iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ taˍ te laˬ ve 114 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ le. 114 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ. Chaw shehˆ co-e awˇ co peuˬ k'ai-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh nuˇ cuˉ g'uiˬ ceh dawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. Heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh hawˇ ve mawˇ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh, shu te maˇ g'a ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ mehˉ k'ai taˍ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shiˍ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. G'uiˬsha ve ti mi heh htaꞈ k'ehˬ la piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ, yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hiˆ yuˬ tuˬ awˬ pon hiˉ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ taˇ laˇ leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ bon chiˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ tanˇ tuˬ maˇ yonˍ veu laˇ leh, laꞈ feu laꞈ jaˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a laˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le G'uiˬsha. Chi hk'e k'oˆ ve tawˆ k'ai ve le 23 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, teꞈ chiˉ kaꞈ tanˇ tuˬ maˇ yonˍ veu laˇ leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a laˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn shaꞈ caˉ daꞈ leh, ponˬ laˬ htaˇ Htaiˇ miˬ awˬ meh k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ hk'e caˬ g'euꞈ jawꞈ hpoˆ taˍ ve maˇ g'a, caˬ g'euꞈ hpoˆ taˍ ve maˇ g'a jawꞈ keu sheˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ceˇ cawˬ kaꞈ maˇ ka jehˬ daꞈ ve, ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ peuˬ k'o, caˬ g'euꞈ jawꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ laꞈ htaꞈ chi hk'awꞈ caˬ shiˍ hk'aˬ ma tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ laˇ keu a veuˬ k'oˆ leh ceˇ cawˬ kaꞈ maˇ ka jehˬ daꞈ ve, kaꞈ maˇ hk'aw hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ shu jehˬ daꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, chi hk'aw leh ngaˬ caˬ shiˍ maˇ hkeu, shaˍ laꞈ caˬ shiˍ maˇ tanˇ-oˬ k'oˆ a leh, shu jehˬ daꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ tawˆ e ve yoˬ. Tawˆ e leh yawˇ ve nyi ma hk'aw, yawˇ ve heh hk'aw caˬ nawˇ naˆ hkawꞈ hpoˆ hpoˆ teh a ve oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, shawˉ pawˍ k'o ngaˬ ve yaˇ, ngaˬ yaˇ miˇ ngaˬ hkuiˉ ma ngaˬ maˇ paˍ shiˍ ve leh, caˬ nawˇ naˆ oˇ ve hkawꞈ hpoˆ jawꞈ hawˇ leh, ha lehˬ ha k'a Christmas hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ dawˇ leh, maˇ shaˍ laꞈ caˬ shiˍ maˇ keu, maˇ keu mehˍ k'oˆ leh tawˆ e ve, shinˉ nyi htaˇ chi hk'e jehˬ daꞈ ve, shinˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ leh yawˇ ve yaˇ miˇ yawˇ awˬ maˇ paˍ teˇ ca shiˍ leh, caˬ nawˇ naˆ hkawꞈ hpoˆ jawꞈ ca jawꞈ hawˇ e tuˬ awˬ pon k'ai ve, k'ai leh coˇ heh paˇ gaˬ leh nyi taˆ ve chaw, caˬ nawˇ naˆ hkawꞈ hpoˆ hpoˆ a ve aˉ nyi haˉ teˇ haˉ ceh teˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu hk'aw jawꞈ k'ai-oˬ law ceˇ. A cuˬ hawˬ jehˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Meh htawnˍ shiˍ ve laˇ leh, oˇ hk'e te ve a pa taw leh, k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, oˇ cawˬ a ve ti mi hk'aw caˬ cheˆ k'awꞈ ca jawꞈ leh, shaˍ laꞈ htaꞈ caˬ shiˍ g'a k'awꞈ keu piˇ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon dawˇ nawˇ leh k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, ca leuˉ dawˬ leuˉ ceh tiˉ maˇ heˆ, caˬ nawˇ naˆ jawꞈ hawˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon g'a yehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve kaꞈ shu yuˬ k'ai peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ g'a ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve pawehˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, yaꞈ shu ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi teˇ maˬ cawˬ a shu awˬ to g'a tuˬ te ve kanˉ law k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o personal le, personal g'a te ve, shu te leh awˬ shu aꞈ cuˇ leh awˬ te, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ maˉ-oˬ, ngaˬ hkuiˉ ma-oˬ, k'ai leh ca te, oˇ hk'e maˇ heˆ law. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le, a shu awˬ to tanˇ tuˬ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aw lawˇ hk'aw keu leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ paw hkuˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh yawˇ htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'aw lawˇ hk'aw keu leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaˬ lo teh leh paw hkuˇ ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ teh oˇ kaˬ teh taˍ leh, hkui tcuhˉ teh oˉ k'oˍ pui a leh G'uiˬsha htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, g'aꞈ puˍ ngaˬ piˇ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ yuˬ laˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a tanˇ piˇ ve. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ paw hkuˇ yuˬ leh nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ tanˇ piˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve ti mi heh iˉ shiˍ hko kaˍ fehˇ miˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve leh chi hk'awꞈ te ve hk'aˬ ma peu daꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi sheˍ le. Aˉ nyi hk'awꞈ ngaˬ hk'aˬ ma te g'a leh naˍ, hk'aˬ ma tanˇ g'a leh naˍ, hk'aˬ ma chiˇ aꞈ g'a leh naˍ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ yuˬ leh hk'aˬ nyiˇ chi pun awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ leh naˍ, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ mui yaw lonˉ hpawˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, chaw chi awˬ chaw mawˇ yoˬ. Hk'aˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ tanˬ taˍ ve, shu aꞈ kehˉ a shaꞈ uiˍ ve, shu aꞈ kehˉ paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve, hk'aˇ yawˇ tanˬ ve a pa taw leh, muiˬ ti vaˇ ti daꞈ ve yawˇ veh g'a ve, awˬ meh a puˉ paw vaˇ meh ve yoˬ. A puˉ paw vaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma chaw leh naˍ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hehˉ le. Meuˇ naˉ laˇ, baˬ keu laˇ, a, a puˉ paw vaˇ, yawˇ ti mi uiˍ jaˇ, caˇ maˇ peuˬ, awˬ ti kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'e caˬ suhˉ awˬ caˇ tehꞈ te leh awˬ maˇ kaꞈ sheˍ shehˆ awˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ coˇ awˬ, yawˇ ti mi hk'aw awˬ maˉ paˍ teˇ ca leh yawˇ huˉ maˬ teˇ ca awˇ g'aˇ shiˍ k'ai leh, caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon caˬ ca leuˆ e tuˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve ti mi chi awˬ hk'e leh ti mi hkoˆ k'ai ve chi awˬ k'ai k'ai leh ti mi maˇ kaꞈ sheˍ htaˇ hk'aw pui ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve. Hk'aw pui ehˉ chi ve a taˆ leh coˇ a taˆ huiˍ a k'o, yawˇ awˬ hawˉ lo yawˇ ve ti mi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Aˉ nyi suhˉ nyi hk'e htaˇ, nyiˇ shehˆ nyi hk'e htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ laˬ ve ce nawˉ yawˇ ti mi uˉ awˬ leh, hk'aw hk'oˆ awˬ ti mi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve a pa taw leh, iˉ kaˆ luˉ leh oˇ yawˇ ti mi awˬ k'aw jiˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ luˉ keu leh, caˬ meh a ve leh shehˆ shiˍ haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ luˉ hpoˆ a ve chaw hk'a shuˍ shuˍ k'ai cawˇ ma. Coˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'a leh ngaˬ ve ti mi caˬ meh jaˇ-oˬ law, shiˉ ba e te-a law. Chi a pa taw leh hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ lawˉ g'a taˍ g'euꞈ tuˬ leh naˍ dawˇ leh, a puˉ paw vaˇ chi awˬ yaˇ miˇ awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ miˇ teˇ caꞈ shiˍ leh a ciˉ ve geh chaweh k'ai ve yoˬ. Aˉ po k'o kaꞈ leh, awˬ miˇ ma leh awˬ maˉ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ caꞈ oˇ kaꞈ te leh yawˇ awˬ to caˇ nyi ve yoˬ. Aˉ htaw leh teˇ maˬ cehˬ pfuhˇ k'ai ve yoˬ le. Aˉ htaw leh teˇ maˬ cehˬ pfuhˇ k'ai leh, hk'aˬ ve teˇ lawˉ awˬ lawˉ g'euꞈ jaw tcuh cawˇ naˍ, yaꞈ nyi taˍ g'euꞈ cawˇ naˍ k'oˆ leh yawˇ ca nyi ve te ve. K'ai leh oˇ teˇ taw kaꞈ leh ti mi hk'aw kaꞈ leh, awˬ miˇ ma awˬ yaˇ miˇ teˇ caꞈ aˉ po k'o chehˇ a ve, oˇ ti mi hk'aw gaˬ laˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ hpaiˇ, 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 hpaiˇ k'ai cawˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma te naˍ lawˉ puˍ chi yaꞈ shawˉ aˉ htaw pfuhˇ k'ai ve chi vuiˬ mawˬ leh vuiˬ aꞈ chaw chehˇ ve leh naˍ le, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh naˍ cheˇ nawˇ nawˇ k'ai leh oˇ hk'e te te piˇ chehˇ ve dawˇ ve. Maˇ hpehˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ te po teˇ pawˆ hpaiˇ hpaiˇ k'awꞈ te ve le. Oˇ hk'e te leh aˬ htoꞈ ma te naˍ, a puˍ chi ve lawˉ puˍ chi oˇ hk'e te dawˇ leh, law nyi a ve, maˇ k'ai haˆ. Yawˇ lawˬ maˇ k'oˆ k'ai maˇ haˆ. Yawˇ aˉ htaw leh pfuhˇ k'ai ve lawˉ puˍ chi a ciˉ kaꞈ, a ciˉ ma ciˉ shaˆ ve hkawˇ k'oˆ ve, hk'e te leh k'ai maˇ haˆ leh law a ve teˇ hkui, teˇ hkui hk'e kaꞈ leh awˬ gawˬ hk'a paˇ teˇ hkui kaꞈ leh, mehˇ htaˇ-oˬ, mehˇ htaˇ-oˬ, ha naˉ laˬ-oꞈ, ha naˉ laˬ-oꞈ k'oˆ ce. A htoꞈ le pawˇ htaꞈ-oˬ, ha naˉ laˬ-oꞈ mehˇ htaˇ-oˬ. Awˬ miˇ ma g'aꞈ laˬ haˉ k'ai maˇ haˆ. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh naˍ, aˉ htaw ca chaw heuˆ leh yawˇ hpaiˇ hpaiˇ te leh vuiˬ chaw leh yawˇ a chaw heuˆ leh, a mawˬ nyiˇ nehˆ te laˇ k'o maˇ mawˬ gaˇ maˇ mawˬ haˆ dawˇ leh awˬ miˇ ma k'ai maˇ haˆ. Awˬ yaˇ miˇ k'awꞈ na ve, yaˇ miˇ-oˬ, haˆ kuˬ na nyi nawˬ paˆ. A pa-oˬ, a htoꞈ le, ha naˉ laˬ-oꞈ, yaˇ miˇ-oˬ, ha naˉ laˬ-oꞈ. Maˇ k'ai maˇ cuˇ kuˬ piˇ a pa taw leh, awˬ miˇ ma k'ai ve awˬ lawˉ k'ai ve awˬ paˇ kaꞈ leh, a htoꞈ te chehˇ le pawˇ htaꞈ-oˬ, ha naˉ laˬ-oꞈ, mehˇ htaˇ-oˬ, ha naˉ laˬ-oꞈ. Yaˇ k'aw ca maˇ g'a-oˬ, k'awꞈ maˇ g'a-oˬ, ha naˉ laˬ-oꞈ. Yaꞈ shu hpaiˇ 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 te ve chaw, aˉ htaw leh g'awˬ leh vuiˬ aꞈ chaw ve dawˇ ve maˇ heˆ law cawˇ k'oˆ ve, hpaiˇ hpaiˇ te htaˇ aˉ htaw viˇ ceh mawˬ ve le ba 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 k'oˆ leh, mvuhˇ shawˉ teˇ chi naꞈ hk'e te yaˇ leh mvuhˇ nyi a chiˇ ve a pa taw leh, pawˇ htaꞈ chi ve aˉ htaw leh g'awˬ leh hkehˍ te ve law cawˇ k'oˆ ve le. Hkehˍ te ve aˉ htaw leh ba ba te leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve k'oˆ coˇ G'uiˬsha hkehˍ daꞈ chehˇ ve law cawˇ k'oˆ ve, hpaiˇ hpaiˇ te leh, G'uiˬsha-oˬ, miˬ hk'e ceh liˇ ngawˬ maˇ g'a chaw laˬ, te maˇ g'a chaw laˬ. Nawˬ ngawˬ maˇ g'a te maˇ g'a chi ceh maˇ ve yaˇ laˇ. Ngaˬ taˇ leh ngaˬ yaˇ-oˬ chehˇ laˬ leh ngaˬ ngawˬ ngaˬ te-a. G'uiˬsha chi hk'e te hkehˍ daꞈ chehˇ ve law cawˇ k'oˆ ve, hk'e te leh, aˉ cawˇ lawˇ peˍ te leh aˬ, aˉ ku lo te leh hk'e te gaˆ chehˇ leh, paw htaꞈ-oˬ, hkawˉ te chaw leh paw htaꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ te leh le. Mehˆ htaꞈ haꞈ na laˬ-oˬ, mehˆ maˇ mawˬ, mehˆ maˇ mawˬ, k'awꞈ maˇ gaˬ-oˬ, yaꞈ k'awꞈ ca maˇ g'a. Oˇ ve teˇ nyi te leh, a puˉ paw vaˇ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ mehˆ cuˉ suh ve yoˬ mehˍ. A puˉ paw vaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma chaw naˉ, Baˬ laˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, laˇ awˬ shi kaꞈ yaꞈ piˇ. Baˬ laˉ, laˇ awˬ shi, mehˆ cuˉ awˬ k'o, laˇ awˬ naˆ teˇ hpaˍ mehˆ taˇ k'awꞈ cuˉ piˇ mehˍ kaˇ laˇ. Hpaiˉ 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 hpaiˉ, nawˬ chi hk'e ceh g'a nyi laˇ te laˇ maˇ g'a ve k'o yaꞈ laˇ. Ngaˬ taˆ chehˇ leh ngaˬ nyi a ngaˬ te a. Yaꞈ nyi a hk'aw chehˇ leh chaw bon yaꞈ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha hk'aˬ nyi g'a tanˬ hkehˍ daꞈ chehˇ leh naˍ le, a puˉ paw vaˇ taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha aˬ mvuhˇ teˇ hkui oˇ teh piˇ a nyi G'uiˬsha caˇ naˍ chi a lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, chi ve htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˬ ti vaˇ ti teˇ hpaˍ, ceˇ paˍ caˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ a naˆ hkuˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw chaw nyiˇ moˍ cawˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ leh, yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ, bon maˇ chiˇ mvuh piˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ te daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Dawˇ nyi sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh naˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e, caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve leh naˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, 2017 hk'awꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e ceh te laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te ga laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Neˇ hk'awꞈ awˬ pon ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te daꞈ a veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ co hpawˇ chehˇ htaˇ ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ te jaw leh, yaꞈ nyi hk'e caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ ve liꞈ dawˇ teˇ maˬ cawˬ hk'aw lo yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ teh taˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ti mi hk'aw caˬ jawꞈ keu taˍ ve, maˇ heˆ k'o maˇ jawꞈ sheˍ ve hk'aˬ ma g'a ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'aˬ ma uiˍ la maˇ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ peuˬ ve yaꞈ nyi hk'awꞈ nyi maˇ heˆ k'o shawˉ pawˍ shinˉ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ teh laˇ. Chi hk'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ 10 pun teˇ pun caˬ shiˍ hk'aˬ ma taˇ tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma jehˬ daꞈ leh, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo liꞈ chi awˬ hk'aw lo ca bvuhꞈ keu la tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ kaˬ lo teˇ haˉ teˇ nyi teh taˍ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, shu te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ heˆ. A shu hk'aˇ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ jawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve 10 ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ tanˇ piˇ leh awˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve le. Cawˬ g'a teˇ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ keu a law le. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve. Choˬ kaˬ lo meuˇ a ve ngaˬ dawˇ ve caˇ laˇ e maˇ ti mi te caˇ ve chaw hk'aˬ ma maˇ cawˬ taˍ le. Maˇ awˬ ve ti mi maˇ te taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh Ceˇ maiˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve, kanˉ g'a te caˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ htaiꞈ mvuh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw chehˇ a leh bon kanˉ shiˉ g'aˇ g'a te chehˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ g'a te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ dawˇ nawˇ leh, 2018 hk'awꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ co-e htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'euꞈ jawꞈ htaˇ te ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tcuh yaˇ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, bon maˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paw la ve awˬ nyi te leh, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai ve, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, Yuˇdaꞈ chaw 12 ceuˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ pfuhˇ k'oꞈ e leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ cawˬ ve pawehˇ oˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ leh te ve hk'a shuˍ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha 30 pun 60 pun 100 pun hk'a gaˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ piˇ sheˍ mehˍ. Chi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 19 maˬ, ka naˆ 9 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Caˇ laˇ e maˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ awˬ to htaꞈ tanˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hti caˇ hti dawˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ chi teˇ maˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh yawˬ ehˉ ve na ka pawehˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hti caˇ g'a hti dawˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ cawˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, neˉ hk'awꞈ chi ve teˇ nyi chi ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha laꞈ shaˍ paˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˇ leh bon naꞈ laˇ piˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.